Halo Sobat Sehat Infolab Med, pernah nggak sih kamu merasa tenggorokan gatal dan batuk yang bikin nggak nyaman? Tenang, kali ini kita akan bahas cara mengatasinya dengan mudah dan alami. Sakit tenggorokan emang bikin kesel ya? Tapi ada beberapa cara simpel yang bisa kamu coba di rumah. Pertama, berkumur dengan air garam hangat. Kedua, rajin minum air hangat dan makan sup yang menghangatkan. Oh iya Sobat Sehat Infolab Med, hindari juga makanan yang bisa bikin tenggorokan makin iritasi ya. Nah, kalau soal batuk, sebenarnya ini adalah cara alami tubuh kita membersihkan saluran pernapasan loh. Ada yang berdahak, ada yang kering. Bisa juga akut atau kronis. Yang penting nih, kenali dulu jenis batuknya sebelum memutuskan cara mengatasinya. Tapi ingat ya sobat, kalau gejala makin parah atau nggak sembuh-sembuh, langsung aja ke dokter. Jangan ditunda-tunda. Kesehatan itu investasi paling berharga. Terima kasih sudah nonton sampai akhir ya. Sobat Sehat Infolab, jangan lupa like, subscribe, dan share ke teman-teman yang mungkin butuh info ini ya. Sampai ketemu di video berikutnya.